uci no tre wah ai ni channel ni je viewers rono tre wah phai kaham ya phai piu tini ang nong ni ba ye je gan tam ni ye phai su phai mong phe ha tini ang lung mo pha haro ha ke gan ung phe ha kobru gan abo gan ni mong phe ha naidi ya loiti jang bai phai gra di ya loiti mano himo gan ke naw abo gan tawa ang tam yi tu nong ni ba ye joto khna lai di